Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ang tanan scripted lang, kag kinahanglan pa nga magpatay isang tawo agud lang may mapasibangod sa iya. Ini ang pagkabig ni Congressman Arnie Teves sa dalagan sa investigasyon sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Panawagan niya nga dapat usisaon ang tanan pati ng anggulo sa isabong. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa panibago nga video recording sa kampo ni Negros Oriental Congressman Arnie Teves, iya gina-question kung nga ang nagakatabo sa karon mangtudlo sa mga sospek kag mastermind kag isunod na lamang ang ebidensya sa normal nga dalagan sa investigasyon nga ebidensya anay antes ang sospek kag mastermind. May mensahe man si Teves sa kay President BBM, sa kay House Speaker Martin Romualdez kag DOJ Secretary Boying Remulla. Sinig ni Teves, paano siya magsalig para sa ginapromisa sa iya ni Romualdez nga seguridad nga si Gov Digamo gani nga may madamo nga mga bodyguard kag nagapuyo malapit sa Army Detachment napatay sa gihapon. Hindi naman sa wala akong tiwala sa inyo. Pero Speaker, ito lang ang aking tanong. At ito rin ang aking tanong sa sarili ko at sa lahat. Paano nyo ako magagarantiya ng safety ko? Na unang-una, tinanggalan nyo ako ng baril. Hindi kayo ng gobyerno. Kung sino man dyan sa gobyerno. Tinanggalan ako ng bodyguard. Ngayon, gagarantiyahan nyo ako ng safety. Palagay natin, lagyan nyo ako ng ilang pulis ba o army. Ibabalik ko yung sinabi ko kanina. Ilang army, ilang pulis ang naka-assign kay Digamo. Sana siya ngayon? Nakalibing. Hindi nga siya na-secure ng sandamakmak na army. Sabay sasabihan nyo ako, kaya nyo ako i-secure? Di ba? Panawagan niya, usisaon ang tanan nga anggulo kag hindi ipilit kay ipasibangod sa iya ang krimen. Damlag pa, nagpagawa na siya nga daan sa pahayag nga may plano nga i-frame up sa sadto pa lamang sang bulan sang Enero kag subong ang natabo, may ginpamatay anay kag ang tanan ginpasibangod sa iya. Suro sa iya, dapat manatawon ang anggulo sang isabong nga amo ang ugat sang tanan. Basi may luyag nga magnegosyo sang isabong kag nakita siya nga kakompetensya. Meron daw mga tao na gusto nilang masolo yung isabong, kaya kinakana nila ako. Matagal ko nang sinabi, wala na ako dyan. Kung gusto nyo magnegosyo ng isabong, magnegosyo kayo. Wala namang pumipigil sa inyo eh. Ewan ko lang kung papayag si President BBM. Mensahe niya sa mga kaupo niya sa Kongreso nga sa kadamo sa kongresista nga madamo sang absences nga asyagid ang gina-single out. Formal man siya kuno naglisensya para sa leave of absence pero wala man gid pahanugutan. Hindi niya man maintindihan kung nga ginapilit gid siya nga magkadto sa Kongreso nga pwede man lang siya maghatag sa pahayag kag paathag via Zoom. Para kay Teves, ang tanan scripted. Parehos lang sila ni Digamo nga mga biktima sa ginaluto nga istorya. Bossing, unti-unti na nakikita ng netizens at ng taong bayan yung script. Huwag nyo naman sana gawing sine ang totoong buhay. Nagsasakripisyo kayo ng tao para sa palabas nyo. Huwag naman gano'n mga boss. Diba? Ano kaya kung kayo nasa lugar ko? Kayo ginawang sacrificial lang. Meron nga akong naisip na kasama sa script yung pagpatay kay Digamo para lang madiin ako. Grabe naman. Hindi naman ganun. Pag nalaman ni Presidente lahat ng pinagagawa nyo, malilintikan kayo sa kanya. Hindi ako maniniwala na gusto to ni Presidente. Marso 4, sa gipatay si Governor Digamo sa iyang balay sa Pamplona, Negros Oriental, kag 8 ka iban pa. Ang halos tanan nga sospek nga yara nakaroon sa kustodiya sa otoridad, nagatudlo sa iya bilang mastermind sa kaso.